La mer est mon élément, qu'elle soit chaude, froide, qu'il pleuve ou qu'il fasse beau. Rien que de regarder l'eau de la mer m'apaise. Rien que d'entendre le son continu des vagues et du vent me ressource. Quand j'étais plus jeune, je restais des heures dans l'eau de mer, imaginant que des sirènes allaient venir me chercher, que j'allais me transformer en l'une d'elles, et que nous allions habiter dans leur palais sous-marin, aux belles dorures et à l'architecture atlantide. La mer, c'est notre origine. C'est de là qu'on vient. Sans elle, on n'existerait pas. Sans elle, on ne survivrait pas. Elle était là avant nous, elle est là pour nous, et elle sera là encore quand il n'y aura plus d'humains sur Terre. On a besoin de son eau, de sa nourriture. On a chacun une part d'elle en nous. 80% de notre corps est fait d'eau. 80% d'amour pur. Quand on verse une larme, celle-ci s'évapore dans le ciel et retombe dans l'océan. C'est le cycle de la vie. La mer prend soin de nous. Elle nous attire et nous effraie. On connaît ce qu'il y a à sa surface, mais elle est loin de nous avoir montré tous ses secrets. Ces abysses, si elles peuvent être effrayantes, est un refuge pour des espèces qui s'adaptent aux situations les plus extrêmes. La mer accepte tout le monde. Elle est la mère nourricière par excellence. Mais de par sa grandeur, sa force, sa majesté, ses ressources, on a tendance à penser qu'elle est invincible, immuable. On se sert d'elle comme d'une réserve intarissable, comme d'une décharge invisible et infinie, ou encore comme d'un terrain de jeu pour des guerres incessantes. On pense qu'elle n'a jamais mal, qu'elle ne souffre pas, qu'elle accepte tout sans broncher, voire qu'elle n'a pas les mêmes sentiments que nous. Seulement, elle n'est pas toujours patiente et généreuse. Elle peut se déchaîner, s'intensifier, se dessécher, se durcir en portant avec elle tout sur son passage, et faisant table rase d'un endroit comme s'il n'avait jamais existé. Elle n'est ni bonne ni cruelle. Elle fait ce qu'il faut pour maintenir la vie. Car sans elle, il n'y a plus de terre comme on l'entend. Sans elle, on ne serait pas là. Ni moi pour vous le dire, ni vous pour l'écouter. Sans elle, nous ne sommes rien. Nous ne pouvons pas à nous seuls effacer nos fautes ou celles des autres. Nous ne pouvons pas non plus aider tous ceux qui ont connu son courroux. Mais nous pouvons la respecter et la craindre. Aujourd'hui, je la vois comme une alliée, une camarade, car je suis moi aussi mère. Et comme elle, je nourris, je protège, mais je peux aussi, parfois, causer des dégâts si je considère que l'équilibre n'est pas respecté. Respecter la mère, c'est se respecter soi. J'ai en mon cœur un royaume de sirènes, où tout le monde y est le bienvenu. Un jour, je les rejoindrai pour m'y reposer, sur l'éternité de l'écume. Voilà, c'est la fin de cette 4e vidéo. J'espère que ça a été, que le son n'était pas trop nul. J'essaie de parler plus fort, mais c'est vrai que c'est pas évident, parce que j'ai de base une voix qui ne porte pas beaucoup. Donc j'essaie toujours de m'améliorer au niveau du son, et si vous avez d'autres suggestions, si vous avez des idées de vidéos également, n'hésitez pas, ou de mettre des commentaires, ou même si ça vous a plu, de partager, de vous abonner à ma chaîne. Merci pour tout, au revoir.